Enw'r llyfr di'r Castell Siwgwr ac dwi'n mynd ar ôl dwy ferch. Un yn Morwyn Fach yng Nghastell y Penrhyn a'r llall yn Geithferch yn Jamaica. Ac bod nhw ar gyfandir, dau gyfandir gwahanol, yr hyn sy'n yn eu hunan nhw ydy'r Arglwydd Penrhyn. Mae llechi yn nofel i bobl ifanc am Bethesda, dweud y gwir. Mae'n nofel reit dywyll, ond mae'n eisiau sgwennu rhywbeth oedd yn portreadu hyfrytwch Bethesda yn ddaearyddol, ond hefyd y gymuned sydd o gwmpas. Enw fy nofel ydy Helynt, neu Hashnod Helynt, a mae'n stori Rachel Ross, goth ifanc sy'n byw yn Rhaeadr, a mae Rachel yn canfod cyfrinach byddai'n medru chwalu ei theulu. Mae gan Rachel dipyn ar ei fflat, mae hi'n gofalwr am ei mam sy'n dioddef o iselder, mae ganddi anabledd hefyd, mae ganddi goes prosthetig, a hefyd mae ganddi tad hefo problemau gyda'i dymer, so mae ganddi dipyn ar ei fflat. Dwi wrth fy modd fod llechi ar rhestr fer Gwabertŷ Nanog. Dwi'n teimlo mor freintiedig. Mae pobl yn pigo fy llyfrau i fyny ac yn darllen nhw. Ac yn enwedig efo llechi, dwi'n meddwl bod hi'n nofel chydig bach yn wahanol i'r pethau dwi wedi sgwennu o blaen. O'n i'n teimlo fatha bod fi'n cymryd bach o risg yn ei sgwennu hi, felly mae jyst yn hyfryd cael cydnabyddiaeth. Dwi'n falch iawn o fod ar y rhestr fer ac bod o'n rhywbeth yn ystod yr pandemig yma ac mae'n siŵr bod yr amser ges i wedi bod o help, ond dwi'n meddwl bod wedi ffeithio peth ar y nofel hefyd. Ffaith bod fi yn dan glo yn ystod y cyfnod yna yn gwneud fi yn ieithu efo bod yn forwyn falle Castell Penrhyn. Roedd ffindio allan fy mod i ar y rhestr fer yn sioc. Do'n i wirioneddol ddim wedi disgwyl fod ar y rhestr fer, ond mae o'n anrhydedd achos pan wyt ti'n sbio ar safon y rhestr fer bob blwyddyn, i feddwl fy mod i'n cael fy ystyried yn deilwng, mae hwnna jyst yn deimlad anhygoel.